Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla pada hari Jumaat pertama tahun baru 1445 setelah asar. Kita dapat berhimpun sekali lagi di taman-taman syurga, yakni majlis ilmu, sebagaimana yang pernah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi raudhah min riyadil jannah farta'u." Apabila kamu memasuki taman-taman syurga, apabila kamu melalui atau melepasi taman-taman syurga, masuklah ke dalam taman syurga itu. Sahabat bertanya, apa yang Tuhan maksudkan dengan taman syurga di atas muka bumi? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya menjawab, majalisal ilmi. Taman-taman syurga di atas muka bumi adalah majlis ilmu. Lebih-lebih lagi majlis ilmu yang memperkatakan tentang agama. Lebih-lebih lagi, subjek yang dibahas itu adalah akidah, yaitu mentauhidkan Allah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa, kita saat ini sedang belajar tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2, yang akan membahas beberapa perkara yang boleh merosak atau membatalkan akidah. Kita sudah jelaskan sebelum ini tentang sihir. 2 siri. Sihir siri 1 dan sihir siri 2. Nah, pada hari ini kita akan bahas pula perkara yang boleh membatalkan akidah yang dipanggil dengan ruqyah. Bahasa kita, bahasa Melayu, ruqyah ini bolehlah diartikan dengan jampi atau mentera. Setengah-setengah orang gunakan istilah azimat atau ajimat. Apa dia ruqyah? Apakah semua ruqyah itu dilarang? Tidak. Ada ruqyah yang dibenarkan, dibolehkan, dan ada pula jenis ruqyah muharramah yang diharamkan. Bahagian akhir ketika membahas sihir, kita ada sebut tentang bab nusyrah. Nusyrah maknanya menangkis sihir. Nusyrah juga ada 2 macam. Ada menangkis atau menolak sihir dengan sihir, itu haram hukumnya, yang dipanggil dengan nusyrah muharramah, menangkis sihir yang diharamkan.
Dan ada pula menangkis sihir yang dibolehkan, yang dipanggil dengan nusyrah mubahah, menangkis sihir yang dibolehkan. Antara lain ruqyah. Dan dalam ruqyah itu sendiri, ada juga yang diharamkan. Nah, kita karena sedang membahas tentang perkara yang boleh merosakkan akidah, tentu saja yang kita maksudkan adalah ruqyah yang diharamkan. Nusyrah terbagi dua, ada yang haram, yaitu menangkis sihir dengan sihir. Yang kedua, nusyrah mubahah, nusyrah yang dibolehkan apabila kita menangkis sihir dengan ruqyah. Seperti dengan bacaan-bacaan ayat Quran, zikir-zikir yang diajar oleh Nabi, sebagaimana nanti kita sebut. Di dalam kitab Al-Qaulul Mufid ala kitab At-Tauhid, Syekh Sulaiman berkata di dalam syarahnya bahwa terdapat 3 cara untuk menghilangkan sihir. Ada 3 cara. Pada garis besarnya tadi 2, haram dan halal. Tapi bila diperinci atau dirinci secara lebih detail, dia terbagi 3. Pertama, menghilangkan sihir dengan sihir. Cara itu haram. Confirm. Yang kedua, menghilangkan sihir dengan obat-obatan yang dibolehkan. Termasuk ruqyah, rawatan alternatif, atau zikir-zikir yang dibolehkan. Sebagaimana bacaan La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli syai'in qadir, 100 kali dalam sehari. Syaitan tak boleh masuk. Sihir tak boleh mengena orang tersebut. Demikian juga bila kita protect diri kita dengan ayatul kursi. Protect diri kita dengan 3 qul. Cara seperti itu namanya ruqyah yang dibolehkan. Nusyrah mubahah, menangkis sihir yang dibolehkan. Nah, yang ketiga, jika tidak diketahui cara pengobatannya, kita tak pasti. Cuma kita sakit. Bila sakit, kita datang kepada seseorang yang dikenal sebagai orang yang pakar dalam rawatan sihir. Kita tak kenal, karena ada satu orang rekmen. Cara dia merawat, kita tak tahu. Takkan kita nak tanya, Tuan merawat saya yang kena sihir ini, minta pada siapa? Dia kata minta pada Tuhan. Saya tidak minta pada jin. Saya baca ayat-ayat Quran. Okey. Sepintas lalu seperti itu. Kita pula sakit. Kita sudah pergi ke dokter, dah di X-ray, sudah di scan. Dokter moden jawab, Tuan tidak ada sakit. Begitu result yang
mereka perolehi. Tapi kita sebagai pesakit rasa sakit. Akhirnya kita carilah rawatan alternatif. Pergi kepada Ustaz Anu, tukang obat itu. Tetapi kita tidak tahu pasti cara dia merawat. Cuma dia cakap, saya minta pada Allah juga. Nah, dalam hal ini, terdapat satu kaedah. Kata Syekh Sulaiman, terdapat satu kaedah. Malam yakunil amru fihi wadihan, malam yakunil amru fihi wadihan, fa innal hajata tubihuhu. Selama perkara itu tidak jelas di dalamnya bagaimana cara dia merawat, maka faktor hajat atau keperluan kita minta sembuh membolehkan kita dirawatnya. Selagi perkara tersebut tidak clear, bila ditanya, dia kata dia minta pada Allah. Malah dia awali dengan salat hajat lagi. Dengar beberapa ayat Quran. Kadang-kadang tidak terdengar. Itu maknanya sesuatu yang tidak clear. Sedangkan kita berhajat untuk sembuh. Hilang sakit. Nah, dalam hal ini panduannya, hajat kamu hendaklah didahulukan daripada keraguan. Maknanya dengan kata lain, boleh kita minta rawat oleh beliau. Jadi ada 3 macam cara untuk merawat sihir. Sihir dengan sihir tak boleh. Sihir dengan ruqyah boleh. Apalagi dari ayat-ayat Quran. Zikir-zikir yang diajar oleh Nabi. Yang ketiga, bila kita tidak clear, orang yang akan merawat kita, sedangkan kita berhajat untuk sembuh, maka dahulukan hajat, ketepikan keraguan. Okey. Berbalik kepada ruqyah. Ruqyah maksudnya sama dengan auzah. Ruqyah sama dengan auzah. Auzah ini pula lebih popular dipanggil isti'azah. Mohon perlindungan. Sebagaimana isti'azah kita mohon mesti kepada Allah, ruqyah juga dia mesti ditujukan kepada Allah. Dalam bahasa kita dapat juga diartikan dengan jampi mentera. Dan tentu saja dalam hal ini ruqyah atau jampi mentera yang dibolehkan atau yang diharuskan dalam Islam mestilah memenuhi syarat-syarat yang akan kita sebutkan nanti. Tidak semestinya dalam bahasa Arab. Tidak semestinya dari hadis-hadis Nabi. Seseorang yang ruqyah dalam bahasa kita, ya Allah, cucuku ini sakit. Tidak ada yang dapat menyembuhkan kecuali hanya Engkau. Kami mohon, ya Allah, kiranya Engkau sembuhkanlah penyakit cucuku ini. Itu ruqyah juga. Dan dibolehkan. Karena tidak ada apa-apa unsur syirik di dalamnya. Minta pada Allah. Nanti kita akan jelaskan.
Kita berpindah kepada poin berikutnya. Ruqyah sudah wujud sebelum Islam. Maksudnya di zaman jahiliyah sudah ada ruqyah. Diriwayatkan bahwa Abu Bakar As-Siddiq pernah membawa anaknya Aisyah ketika kecil yang kemudian kawin dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak perempuan Abu Bakar ini pernah sakit. Lalu Abu Bakar bawa kepada orang alim Yahudi. Dan Abu Bakar berkata, jampilah dia dengan Alkitab, yakni kitab Taurat. Ada riwayatnya. Riwayat ini terdapat dalam kitab Al-Muwatta, susunan Imam Malik. Yang kedua, membuktikan bahawa ruqyah ini sudah wujud sebelum Islam datang lagi. Yaitu sahabat yang bernama Auf bin Malik Al-Ashja'i berkata, "Ya Rasulullah, bagaimana pendapat Tuan dengan jampi di zaman jahiliyah? Bolehkah saya amalkan?" Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melarang langsung. "Tolong kamu bacakan, aku ingin dengar." Begitu dibacakan jampi jahiliyah kepada Rasul, apa komen Rasul? "La ba'sa bih." Never mind. No problem. Selagi jampi itu tidak dicampurkan dengan unsur-unsur syirik. Itu maknanya jampi serapah ini boleh saja. Macam yang Ustaz contohkan tadi. Ruqyah boleh saja. Asalkan di dalamnya tidak ada unsur-unsur syirik. Jangan seperti serapah-serapah yang kita pernah dengar dulu kecil-kecil. Kalau tak salah, filem Nujum Pak Belalang. Kalau tak salah. Piramli. Ketika dia ingin memukau, menyihir suatu rumah. Ustaz tak ingat kawan-kawannya, beberapa orang, sambil menyebut ketika akan memukau rumah itu. Mambang kuning, mambang merah, mambang hijau, dan. Itu tak boleh. Semua kita tahu mambang itu bukan Allah. Mungkin penunggu sana, penunggu sini, sehingga digunakan istilah, "Hei mambang merah, mambang kuning, mambang biru." Itu serapah, jampi, ruqyah yang haram. Sebab itu minta tidak kepada Allah. Ni para pemirsa yang umurnya sekitar 60-70 tahun tahu filem itu. Kalau tak salah, filem Nujum Pak Belalang. Ustaz kecil-kecil dulu umur 10 tahun, 9 tahun, selalu ikut ayah ke Singapura. Karena Batam dengan Singapura ni dekat, begitu tahu ada filem Piramli, kita menyeberang hanya dengan sampan saja. Waktu itu, tahun 50-an itu bebas keluar masuk tanpa paspor. Itu yang ingat sangat tu.
Okey. Nah, sekarang kita ingin bahas lebih detail lagi jenis-jenis ruqyah. Sebenarnya ruqyah bukan hanya terbatas kepada memohon perlindungan dari penyakit yang disebabkan oleh sihir, bukan? Ruqyah bukan hanya minta dirawat dari terkena sihir, bukan. Tetapi sifatnya lebih umum. Termasuk di dalamnya memohon perlindungan dari segala jenis bencana atau bala. Bukan hanya terhadap sihir, ruqyah itu. Ruqyah juga boleh dibaca bila kita minta dilindungi dari malapetaka. Apa yang dibaca oleh Nabi Yunus dalam perut ikan juga ruqyah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nak masuk hutan umpamanya minta dilindungi supaya jangan diganggu oleh iblis, oleh syaitan, penunggu-penunggu dalam hutan. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku mohon pelindunganmu ya Allah dari segala kejahatan makhluk-makhluk yang jahat. Makhluk kasar ke seperti ular, harimau, beruang, kalajengking, lipan, atau makhluk-makhluk halus. Itu namanya ruqyah. Tak ada kaitan dengan sihir pun. Hanya saja ruqyah terbagi dua. Ini ditinjau dari sudut lain. Tadi ruqyah boleh, ruqyah yang tak boleh. Pembahagian ini pula ada namanya ruqyah sesudah ditimpa bala. Ada pula ruqyah jampi mentera yang perlu dibaca sebelum timpa bala. Ruqyah terbagi dua. Sebagaimana kita bahas bab sihir. Merawat seseorang daripada sihir ada dua. Merawat sihir setelah kita disihir. Dah kena sihir. Cara merawatnya begini. Dan yang kedua, merawat sihir sebelum kita kena sihir. Kita protect diri kita sebelum kena sihir. Juga ada. Nah, sebagaimana dalam bab sihir kita katakan protect diri sebelum kena sihir, itu adalah better daripada merawat bila dah sakit. Ada satu ungkapan dalam English yang dalam bahasa Arab disebut al-wiqayah khairum minal ilaj. Al-wiqayah, preventive, is better than cure. Kalau tak salah macam itu. Melindungi diri sebelum kena sakit. Itu adalah lebih baik daripada mengobati bila dah sudah kena sakit. Dalam Arabiknya, al-wiqayah khairu minal ilaj. Memelihara diri lebih baik daripada merawat atau mengobati bila dah kena sakit. Bila hujan pakai payung, bila dingin sejuk pakai pakaian yang tebal, pakai shawl, pakai baju yang agak tebal. Amalkan makanan suplemen sebelum sakit.
banyak jogging, banyak riadah sebelum sakit. Itu semuanya tindakan yang bersifat preventif. Itu adalah lebih baik daripada dah sakit baru merawat. Sama halnya dengan ruqyah. Ustaz ingin sebut beberapa contoh. Ruqyah setelah ditimpa bala. Ini sebagaimana yang dialami oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pernah didatangi oleh malaikat Jibril. Malaikat Jibril bertanya, "Ya Muhammad, adakah engkau sakit?" Baginda hanya menjawab, "Benar. Aku rasa sangat sakit." Lalu dibaca oleh Jibril kepada Nabi jampi. Ini namanya ruqyah atau jampi Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mengatakan baginda ketika itu terkena sihir. Pokoknya badan beliau sakit. Ini Ustaz tulis dalam muka surat 22. Apa itu bacaan jampi Jibril? Bismillahi arqi. Dengan nama Allah engkau aku ruqyahkan engkau. Arqi, aku ruqyahkan engkau. Dengan nama Allah aku jampi engkau, hai Muhammad. Min kulli syai'in yu'dzik, dari segala yang engkau rasa sakit. Min syarri kulli nafsin aw ainin hasid, daripada kejahatan jiwa dan pandangan yang hasad. Orang yang dengki, hasad, dia boleh mengakibatkan seseorang itu menggelupur, sakit. Yang dipanggil dengan ain. Allahu yashfi. Semoga Allah menyembuhkan engkau, hai Muhammad. Bismillahi arqi. Dengan nama Allah aku jampikan engkau. Hadirin dan hadirat, Ustaz selalu gunakan ruqyah ini. Jampi Jibril apabila menjampi cucu yang sakit, anak yang sakit. Ustaz bukan dukun ya. Tapi Ustaz, hadisnya riwayat hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tak ada salahnya. Malah kita apabila sakit, kita juga boleh jampi diri sendiri. Cuma kita kena robahlah. Kalau bismillahi arqiq, dengan nama Allah aku jampikan engkau karena huruf ka. Tapi kalau untuk diri sendiri, bismillahi arqini, dengan nama Allah aku jampikan diriku sendiri. Min kulli syai'in yu'zini, dari segala kesakitan yang telah menyakiti aku. Min syarri kulli nafsin aw inin hasidin. Ini sama. Dari segala ain, dari segala jiwa dan mata yang hasad. Allahu yashfini. Allah lah yang menyembuhkan aku. Bismillahi arqini. Allah lah yang menyembuhkan aku. Dengan nama Allah aku ruqyahkan diriku. Bismillahi arqini. Boleh? Contoh yang kedua. Utsman bin Al-As As-Saqafi pernah mengadu badannya sakit-sakit. Baru memeluk Islam, badannya sakit-sakit. Datang pada Nabi, macam mana supaya sakitku hilang ya Rasulullah? Kata Nabi, baca bismillah 3 kali. Bismillah, bismillah, bismillah. Kemudian ulang sebanyak 7 kali.
A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. Ulang 7 kali. Yang artinya aku mohon perlindungan kepadamu ya Allah dan kekuasaanmu daripada kejahatan yang aku alami dan aku takuti. Dan lagi baik bila bacaan ini kita baca sambil memegang di tempat yang sakit. Ustaz ada jelaskan pada buku 1. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah buku 1 ketika membahas ibadat lisan, ibadat lidah, yaitu kita ucap antara lain ruqyah. Kalau sakit pada siku, pegang siku. Sakit pada pergelangan, pegang pergelangan. Sakit pada lutut, pegang pada lutut. Sebaiknya dengan tangan kanan atau kedua-duanya pegang dengan tangan kanan dan kiri. Baca bismillah, bismillah, bismillah. Kemudian diikuti dengan 7 kali. A'udzu billahi wa qudrati min syarri ma ajidu wa uhadzir. 7 kali. Insya-Allah sembuh. Pengalaman Ustaz lebih kurang 10 tahun yang lalu atau 12 tahun yang lalu. Bangun pagi-pagi sekitar jam 5 karena akan beri kuliah subuh di Bangi. Tiba-tiba tak boleh berdiri. Sakit kaki. Krem. Tak boleh bergerak. Tak boleh duduk. Akhirnya Ustaz baca. Pegang pada betis, tulang kering, depan betis itu, pegang lutut, baca. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. 7 kali. Dalam hati, ya Allah, saya akan kuliah subuh di Bangi. Subjek tafsir kalamullah. Aku bertawasul kepadamu ya Allah dengan amal-amal saleh yang aku akan lakukan. Lalu baca bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu billahi wa qudrati min syarri ma ajidu wa uhadzir. Sampai 7 kali langsung boleh duduk. Sakit hilang. Itu yang Ustaz berani berpesan. Karena pernah dicoba. Ustaz juga pernah sakit gigi, gusi. Jam 2, jam 3 pagi. Tak ada obat. Nak pergi ke klinik 24 jam, rasa malas dan ngantuk. Akhirnya bacakan pada ibu jari, letakkan pada gusi. 2-3 minit, alhamdulillah. Macam sakit itu ditarik oleh ibu jari yang telah kita bacakan ruqyah. Beberapa ayat-ayat Al-Quran. Al-Quran itu kan syifa. Tapi dengan syarat, kena yakin. Kena yakin. Baru dia berkesan. Dengan izin Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini contoh-contoh saja. Allah Maha tahu. Ustaz sebut itu bukan bermaksud tak membangga-banggakan diri. Nah. Na'udzubillah min dzalik. Hanya saja guru
Apa yang dia pernah alami dan amalkan boleh sampaikan pada murid. InsyaAllah para jamaah dapat mengamalkannya sesuatu yang pasti. Di sini perlunya ilmu. Sehingga kita beramal dengan keyakinan. Bukan agak-agak. Hati-hati ya, jangan ikut nujum pak belalang. Mambang biru, mambang merah, mambang kuning. Dah, itu confirm syirik. Sebab minta tidak kepada Allah. Adapun ruqyah sebelum ditimpa bala. Kalau tadi itu ruqyah setelah kena bala atau sakit. Seperti ruqyah yang dibaca oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad. Seperti ruqyah yang Nabi suruh supaya Osman bin Abil As As-Saqafi baca ketika badannya sakit. Confirm. Itu adalah ruqyah setelah kita sakit. Tapi apa dia ruqyah atau jampi yang perlu kita baca untuk protek diri sebelum bala menimpa? Dan itu sangat banyak. Sebagai contoh, Ustaz tadi sebut, bila anak-anak kita akan pergi camping ke hutan, bimbang anak-anak kita diganggu oleh makhluk jahat. Sama ada makhluk jahat kasar, ular, kalajengking, dan binatang-binatang buas, atau makhluk halus, syaitan, jin. Memang tempatnya banyak di hutan-hutan. Ajar anak-anak baca doa ini. Ustaz ulang sekali lagi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah protek, lindungi cucunya Hasan dan Husain dengan doa ini supaya cucunya jangan ditimpa musibah. Kalau ada orang ingin buat atau niat jahat. Apa kata Nabi? U'izukum bi kalimatillahi tammati min syaitanin wahama. Min kulli syaitanin wahama. Wa min kulli ainin lama. Artinya, aku mohon perlindungan dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna dari segala gangguan syaitan dan gigitan binatang-binatang berbisa. Dan aku juga mohon, ya Allah, Engkau lindungilah cucu-cucuku ini daripada sihir yang tercela. Riwayat Imam Bukhari, hadis sahih. Itu sebabnya apabila anak kita, cucu kita yang akan keluar rumah minta izin pada atuk, nenek, ibu, bapa, uncle, atuk, nenek, ibu, bapa, uncle, auntie, kena hafalin. Ketika mereka datang minta izin, pamit untuk pergi ke sekolah, bacakan doa ini. Itu maknanya kita telah lindungi mereka dengan memohon kepada Allah dengan baca ruqyah ini. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitin wa hamma, min kulli syaitanin wa hamma, wa min kulli ainin lama. Ustaz dah tulis satu buku yang Ustaz namakan penyakit ain dan cara merawatnya. Ada dalam buku tersebut.
Ya, tak ada di sini. Ada buku penyakit ain dan cara merawatnya. Ain maknanya pandangan seseorang, bukan saja pandangan yang dengki, hasad, bukan. Pandangan orang lain terpesona dengan sehatnya cucu, terpesona dengan comelnya cucu, itu pun boleh kena sakit. Sakit itu namanya sakit ain. Oleh sebab itu, sebelum keluar rumah, bila bawa anak cucu, baca ini. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitanin wahama wa min kulli ainin lama. InsyaAllah selamat. Nah, satu lagi cara untuk protek diri, amalkan. Zikir ini yang digalakkan oleh Nabi, baca 3 kali pagi, 3 kali petang. Hadis sahih riwayat Imam Ahmad. Ustaz ada tulis di dalam buku, wirid Rasulullah pagi dan petang. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Dengan nama Allah yang tidak dapat memberi mudarat bersama-samanya segala yang berada di langit dan di bumi. Dan dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Kata Nabi, ini bagus dibaca. Sebelum bala atau bencana menimpa seseorang. Ustaz teringat, Ustaz pernah baca lebih kurang 20 tahun yang lalu. Sebuah buku yang disebut dengan rawatan dalam Islam, bahwa Khalid ibn Walid Khalid ibn Walid ini sahabat Nabi yang paling berani, sehingga beliau dipanggil dengan Asadullah, singa Allah. Asad maknanya singa, Asadullah, singa Allah. Tidak kurang dari 18 kali beliau menjadi panglima perang, memimpin perang, orang paling depan. Tapi beliau tidak mati syahid di dalam pertempuran. Beliau mati biasa di rumah. Jenazahnya ketika dimandikan penuh dengan tetakan pedang, menunjukkan beliau orang yang sangat berani. Beliau pernah dicabar oleh Yahudi. Wahai Khalid ibn Walid, kalau kau punya Tuhan yang boleh melindungi, ini racun first class, minum oleh kamu. Kalau kamu berani. Cabaran Yahudi itu disambut baik oleh Khalid ibn Walid. Baik, diambilnya racun first class yang menurut adat bila minum biasanya akan mati. Menurut adat ya. Tapi sebelum minum, Khalid ibn Walid baca doa ini. Baca bismillah ini. Diambil racun first class, lalu dibaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim. Beliau minum. Sedikit pun tidak memberi kesan
racun tersebut terhadap diri Khalid bin Walid karena beliau mendapat perlindungan Allah berkat doa ini, berkat bismillah ini. Amalkan. Jangan coba ustaz ya. Ustaz tak kuat. Iman ustaz tak sebagaimana iman Khalid bin Walid. Sebagai usaha, suruh anak, terutama anak-anak gadis kita, apabila bepergian, baca doa ini. Lebih-lebih lagi makan dengan seseorang. Takut kalau makanannya, minumnya dimasukkan sesuatu yang boleh membuat dia akhirnya tak sadarkan diri. Baca. Suruh baca bismillah ini. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang kita beralih kepada adakah ruqyah itu tauqifiyah? Semua kita tahu tauqifiyah dari kata waqaf. Seperti kita belajar al-asma'ul husna. Salah satu kaedah al-asma'ul husna, semua nama Allah adalah tauqifiyah. Maknanya terhenti. Sebagaimana Allah namakan dirinya sendiri dalam Quran, atau nama Allah itu diberi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rujukan al-asma'ul husna dua saja. Itu sebabnya al-asma'ul husna disebut tauqifiyah, terhenti. Ibadat. Sebagai contoh, bilangan rakaat zuhur 4, asar 4 rakaat, maghrib 3, subuh 2. Itu tauqifiyah, terhenti sebagaimana yang diajar oleh Nabi. Wukuf di Arafah 9 Zulhijjah. Tak boleh tarikh lain. Ramadan tauqifiyah. Tak boleh buat puasa wajib itu di bulan lain. Tauqifiyah dia kata waqaf, berhenti. Pertanyaannya, apakah ruqyah itu jampi mentera itu terhenti sebagaimana yang Allah dan Rasul suruh, atau kita boleh buat jampi-jampi yang lain? Jawabnya, ruqyah bukan tauqifiyah. Malah ruqyah kita boleh baca dengan bahasa kita sendiri. Ya Allah, cucuku panasnya sampai 39 Celsius. Tolong engkau turunkan ke panasnya. Ya Allah, cucuku ini demam panas. Tolong ya Allah, sembuhkan penyakitnya. Dalam bahasa kita pun boleh. Tapi ada syaratnya. Nanti kita akan sebut. Tetapi jika terdapat ruqyah yang pernah dicoba, mujarrab, oleh seseorang selain ruqyah yang diajar oleh Rasulullah, seperti yang kita sebutkan tadi, dan ternyata ruqyah tersebut berkesan atau berguna untuk tujuan pengobatan, maka ruqyah itu tidak dilarang menurut syariat Islam. Tidak dilarang. Nabi pernah dikepung pada malam hijrah, akan dibunuh oleh pemuda-pemuda Quraisy di Mekah. Beliau tahu, tapi beliau keluar rumah dengan membaca ayat 9 dari surat Yasin.
wa ja'alna min baini aydihim wa min khalfihim wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Yang artinya, ya Allah, kami jadikan kamu sebagai benteng di depan mereka, di belakang mereka, dan tutupkanlah pandangan mereka sehingga mereka tidak dapat melihat aku. Lebih kurang begitu maknanya. Nabi keluar, semua mereka yang menunggu dengan pedang terhunus, semuanya terlena tidur. Tak perasan Rasulullah keluar. Akhirnya selamat sampai ke Madinah. Itu ruqyah yang pernah dilakukan oleh Nabi. Oleh sebab itu, bila ada orang yang baca ayat-ayat tertentu, lalu mujarab pula, lalu dia katakan, kalau sakit itu baca ayat ini, kalau sakit itu baca ayat ini. Tidak salah, insya-Allah kita ikut. Hanya satu saja syaratnya. Jangan kata Nabi yang cakap. Mujarab maknanya sesuatu yang pernah dicoba. Jarraba yujarribu maknanya coba, try. Amalan yang pernah dicoba. Sebagaimana kata Allah yarham Datuk Harun Din, kalau anak nakal, beri mereka minum atau makanan mereka yang dibaca padanya ayat dalam surat Al-Hasyr. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabal la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Wa tilkal amsalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Ayat 21 surat Al-Hasyr. Insya-Allah hati anak itu akan lembut. Kalau anak itu degil, tidak dengar cakap kata, begitulah ibu-ibu sekalian bila dapati suami yang degil, bacakan pada makanannya. Begitu juga para suami bila dapati isteri-isteri yang degil, tidak datang dari Nabi, tapi itu sebagai contoh yang dipanggil dengan amal mujarrabat yang pernah dicoba oleh orang-orang terdahulu. Wallahu a'lam. Tetapi jika terdapat ruqyah yang pernah dicoba oleh orang-orang selain ruqyah yang diajar oleh Rasulullah, ternyata ruqyah tersebut berkesan atau berguna untuk tujuan pengobatan, maka ruqyah tersebut tidak dilarang menurut isyarah Islam. Adapun sebab-sebab kebolehannya ialah karena apa sebab? Pertama sekali, pengobatan ruqyah termasuk salah satu dari jenis rawatan tradisional seperti perobatan melalui ramuan herba. Daun ini campur daun ini berdasarkan pengalaman. Ternyata sembuh. Setelah dicoba orang tersebut, lalu dia perturunkan kepada anak muridnya. Boleh. Apalagi herba. Semua kita tahu berdasarkan penyelidikan obat-obat yang ada di farmasi yang bentuknya pil ke atau dalam bentuk kapsul, asalnya juga daripada herba yang diproses. Tak salah. Sebab Nabi SAW bersabda, tidak ada satupun penyakit yang Allah turunkan dari langit ke bumi, kecuali bersamanya Allah turunkan juga obat. Kecuali mati.
kecuali mati saja tak ada obat. Atau tua bangka, itu tak ada obat. Tua akan meninggal. Itu sebabnya tidak boleh ada istilah, oh penyakit itu tidak ada obatnya. Itu salah, itu bercanggah dengan statement Nabi. Setiap ada penyakit, mesti ada obat. Cuma saat ini kita belum jumpa, itu saja. Hari ini 2023, berapa banyak kita dapati hari ini obat-obat yang 20-30 tahun yang lalu belum ditemui. Itu saja istilahnya, belum ditemui, bukan tak ada. Tak ada obat, hanya kematian saja. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap yang bernyawa mesti mati. Jadi ruqyah itu bukan tauqifiyah. Dia boleh dicari perawatannya. Yang kedua, buktinya ruqyah bukan tauqifiyah. Rasulullah pernah menyuruh sahabatnya agar membaca ruqyah yang diamalkannya di zaman jahiliyah. Lihat, sahabat bertanya, ya Rasulullah, ruqyah jahiliyah itu yang pernah saya baca, boleh tak setelah saya masuk Islam, saya amalkan juga? Kata Nabi, tolong perdengarkan. Begitu Nabi dengar, ternyata tidak ada unsur-unsur syirik. Kata Nabi, la ba'sabi, never mind. Carry on. Baca terus, tak apa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir, yaitu syarat-syarat ruqyah yang dibolehkan. Di sini ada 5, Ustaz tulis. Ruqyah mestilah bersih daripada unsur syirik. Ini sebagaimana yang Nabi tadi sebut. La ba'sa birruqa ma lam yakun fihi syirkun. Ruqyah tidak mengapa dalam bahasa apapun selagi di dalamnya tidak ada unsur syirik. Yang kedua, ruqyah tidak diperbolehkan melalui khidmat tukang sihir. Nah, kita dah sebut dalam pelajaran yang lalu, ciri-ciri orang yang ada mengamalkan sihir. Ada 13. Sila baca. Yang ketiga, ruqyah tidak dibolehkan melalui khidmat tukang tilik tenung. Tak boleh. Apalagi sampai mengaku, oh dalam tubuh awak ini ada sekian belas ekor jin. Itu perkara gaib. Oh awak ini telah disihir oleh si fulan. Semuanya dia mendakwa dia tahu perkara gaib. Tak boleh gunakan khidmat tukang nujum atau nujum pak belalang ke namanya. Tak boleh. Yang keempat, ruqyah yang diambil dari selain Al-Quran dan Sunnah hendaklah difahami maknanya. Jadi ruqyah jampi boleh dalam bahasa Siam, boleh dalam bahasa Jawa, boleh dalam bahasa Aceh, boleh dalam bahasa Kelantan, bukan bahasa Arab. Tapi syaratnya, kita mesti faham jampi tersebut. Jangan sampai orang-orang Malaysia yang faham bahasa Melayu, bahasa Indonesia, dia gunakan jampi bahasa Siam yang dia sendiri tak faham bahasa Siam tersebut. Dia gunakan bahasa Jawa yang dia sendiri tak faham bahasa Jawa. Dibimbangkan dalam bacaan itu ada unsur-unsur minta kepada selain Allah. Yang kelima terakhir, orang yang membaca ruqyah dan pesakit tidak boleh percaya, tidak boleh beriktikad bahawa ruqyah yang menyembuhkannya atau menjauhkan dirinya daripada bala bencana. Tak boleh. Jangankan ruqyah, bila pening,
kita telan painkiller atau Panadol, pun boleh bawa syirik. Andai kita mendakwa painkiller atau Panadol yang menyembuhkan kita. Yang menyembuhkan kita adalah Allah. Ruqyah bagaikan painkiller, ruqyah bagaikan Panadol. Dia hanya penyebab saja. Bukan ruqyah itu yang menyembuhkan kita. Yang menyembuhkan kita adalah Allah sahaja. Sedangkan ruqyah, obat-obatan, sirap dan lain-lain itu hanya sebab saja. Sebagaimana Ustaz haus, Ustaz minum, minta izin. Bismillah. Dengan minum hilang dahaga Ustaz. Boleh bawa syirik bila Ustaz katakan minuman yang mengenyangkan, minuman yang menghilangkan dahaga. Tak boleh. Yang menghilangkan itu adalah Allah. Yang menghilangkan haus itu adalah Allah. Air hanya penyebab saja. Bila lapar, makan. Syirik hukumnya bila kita mendakwa makanan yang mengenyangkan kita. Sebab peranan makanan sebab sahaja. Sedangkan yang mengenyangkan kita adalah Allah. Bila sakit, cari obat. Syirik hukumnya bila kita mendakwa obat yang menyembuhkan kita. Yang menyembuhkan kita adalah Allah. Obat itu hanya sebab saja. Sama dengan ruqyah. Ringkasnya, ruqyah yang paling berkesan ialah ada 3 di sini. Ruqyah yang diambil dari Al-Quran dan Sunnah Rasul. Ini nomor 1. Semua kita tahu, Al-Quran adalah syifa. Lihat ayat 82 dari surat Al-Isra. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Lihat ayat 70, 80 atau 78. 78, 79 atau 88, 89 dari surat Yunus. Maaf, surat Maryam. Ya ayuhan nas qad ja'akum Ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. 6 kali dalam Al-Quran syifa disebut. Itu nomor 1. Bila kepada pesakit kita baca ayat-ayat Quran. Lebih-lebih lagi surat Al-Fatihah. Itu sebabnya salah satu daripada nama surat Al-Fatihah dipanggil Suratul Syifa. Karena sahabat pernah membaca seorang pesakit, diawali dengan membaca Al-Fatihah, ternyata sembuh. Yang kedua, orang yang membacanya mestilah orang yang ikhlas, tauhidnya bagus, dan memenuhi syarat-syarat doa yang dikabulkan. Yang berdoa ini perlu juga. Bukan sembarang orang, tapi orang yang tauhidnya bagus, ibadatnya bagus, akhlaknya bagus, insya Allah doa-doanya akan lekas dikabulkan oleh Allah. Dan yang ketiga, jika Allah berkehendak, yaitu al-masyiah, untuk menyembuhkannya. Walau bagaimanapun obat yang kita ambil, semuanya itu tertakluk pada kehendak Allah. Bila Allah ingin sembuhkan, sembuh. Bila Allah tidak sembuhkan, orang itu tak akan sembuh, malah meninggal dunia dalam rawatan. Berapa banyak? Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup 1 jam pembahasan kita pada petang ini. InsyaAllah minggu hadapan, maksud Ustaz Jumaat hadapan, kita akan belajar pula bab yang ketiga, yaitu tamimah, tangkal azimat.
tangkal azimat. Kita akhiri dengan doa pada masa yang sangat mustajab ini, yaitu hari Jumaat antara asar dengan maghrib adalah waktu yang sangat mustajab bila berdoa. Tolong aminkan. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, kami mohon hidayah. Ya Allah, kami mohon ketakwaan. Ya Allah, kami mohon iffah. Dan kami mohon ghina, yaitu merasa cukup terhadap nikmat walau sedikit dan tidak jealous terhadap nikmat yang dimiliki oleh orang-orang lain. Ya muqallibal qulubi tsabbit qulubana ala dinik. Ya Allah yang memutar balikkan hati manusia, putarlah hati kami agar senantiasa taat kepadamu. Ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Wahai Allah yang memutar balikkan hati, putarkanlah hati kami agar senantiasa taat kepadamu. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, kami memohon hajat kepadamu. Banyak di antara saudara mara kami, adik-beradik kami, kaum kerabat kami, khasnya anak-anak dan cucu cicit kami, serta jamaah kami yang sedang sakit. Sembuhkanlah penyakit kami dan penyakit mereka, ya Allah. Sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Begitu juga terhadap saudara kami yang hidup kesusahan. Cukupkanlah kehidupan mereka, ya Allah. Tenangkan jiwa mereka. Sebab tidak ada yang dapat menenangkan jiwa kecuali hanya Engkau. Ya Allah, ya Tuhan kami, terhadap anak-anak kami, cucu cicit kami yang sedang mengikuti peperiksaan masing-masing, tambahlah mereka ilmu yang bermanfaat, kuatkan ingatan mereka, beri mereka kemampuan untuk menjawab semua soalan dengan baik sehingga layak mendapat hasil yang cemerlang. Dan lebih daripada itu, tolonglah kami ya Allah. Bantulah kami ya Allah. Begitu juga anak-anak, cucu cicit, saudara mara, kaum kerabat, semuanya mampu untuk menjawab soalan mukar wa nakir di alam barzakh, sehingga kami layak mendapat nikmat kubur dan nikmat syurga di akhirat nanti. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.